Alors, al Landau, an istor-se en deus bet dastumet gant Eugène Donald, ur gazetenner, ur c'hazetenner brudet eus Ouest-France. E-pad an okupasion e ziwalle tri poliser ti-gar Kemperle. Un den n'anavezan ket e remarkas o bountañ ul landau e oa. Ar poliserien a doster a dostaas. Chut ! a lâr ar paotr. Poan a-walc'h 'm eus bet da lakaat mont da gousket. Teneret e flouras ar poliser tal ar babig. Yen e oa. Ur lamm en-dreñv e laka. Ur poupig e keluloid e oa. Dindan e livadenn, kig-sall, silzig, andouilh, amann, yer, formaj rouz, uiaou, enfin, hag all hag all. Evit ar marc'had du da Bariz. Kenkizet e voe an holl boued ha lakaet an tad dinatur 'ba toull-barzh.